Pasian itna pen eima mihing lungsim, mihing ngaihsutna tawh pen tel zawh ding hi lo, theih zawh ding hi lo ci mawk ei Lai Siangtho maw. Thuk, ocean, deeper than ocean hi ve. The love of God is deeper than ocean hi mawk ei ve. Na Pasian itna pen gun sangin ah, tuipi sangin ah thuk zaw hi mawk ei ve. Tua ciangin ei i theihna pen, ei i theihna pen hih a tui a tung ciang khawng bek na hi lel thei in ah, tua tawh pen i kilungkim thei. Ahi zongin ah tuni a thuk zaw in ah i theih ding na nakpi tak kisap ahi na maw. In ah i theih, a thuk zaw i theihna tungtawn a, Pasian itna thuk zaw i theihna tungtawn a, i upna zong khauh tektek in ah, Pasian tawh kinai tektek maw taw. Pasian tawh kinai tektek in ah, Pasian sungah zong kihangsan tektek maw. In ah, kithakhauh tektek, tua dan a om hi. Pasian itna pen tua i theihna sangin ah a thuk zaw i theih, i theih sawm deuh ding pen nakpi tak kisam hi. Mimal kim nuntakna sungah Efesa lian 3 a neu 17 pan 18na sung bang ci, na upna hang un note lungsim sungah Khrist hong tengin itna thu ah zung thuk kha in bulkip na neih nadingun thu ka ngen hi. Tua hileh note in Pasian mi ahi midangte khempeuh tawh Khrist hong itna bangzah takin sau in zai a maw. Bangzah takin sau in zai a, bangzah takin thuk in sang ahi hiam cih na theikhawm thei ding uh hi. Hi mawk ei ve. Khrist hong itna a kicing takin theih khit zawh loh ding ahi ta zongin maw, Jesu i hong itna pen Lai Siangtho Paul in ah theih khit zawh ding hi lo hi. Thuk lua, zai lua, lian lua. Praise the Lord. Amen. Tua ciangin i theihna pen tua ciang bek i sak khak a leh pen kikhial lua. Pasian itna pen, tua i theihna pen miksi cia, miksi cia zong hi nai lo thei hi ve. Tua Pasian itna i theihna maw, miksi cia zong hi nai lo thei. Tua sangah a thuk zaw, a lian zaw, a zai zaw om lai. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Ute naute. Tua ciangin Khristian nuntakna maw, Khristian nuntakna pen kicing ta cih om thei lo, nung kal a kong ngen mah banga Pasian nasemte kicing ta cih om thei ngiat lo ding ka cihna pen tua ei ve. A dangdang ci nai kei ni, Pasian vangliatnate, Pasian pilna, Pasian theihnate, Pasian neihnate maw taw, Pasian sepzawhnate, Pasian khutma vangliatnate, tuate ci nai kei o. A dangdangte ci, Pasian itna bekbek nangawn pen theih zawh loh dinga thuk cih taka thuk, zai cih taka zai, liat cih taka liat hi zen. Amen. Tua bekbek, tua bekbek i theih zawh semsem dinga kan ding hi lehang, sin sawm ding hi lehang pen khawl theih loh, kikhawl ngei lo ding. Hih ciang tawh kilungkim ngei lo ding. Amen. Halleluiah. Tun pawlkhat pen, pawlkhat pen, i khawl pahpahna pen a thuk zawkna, a liat zawkna, a zai zawkna kithei lo in ah, kimu thei lo ahih ciangin. Tun lai sang khawng maw i kah ciang, kei pen lai lam pen a uk lo in ah, tamzaw lai lam pen a hat lo ngiat maw in ah. Tua hi in ah sang kah khawng pen pawlkhat pen pai toto, pai toto, PhD dong, PhD ciang nangawn pawlkhat pen lungkim lo in ah pai toto nuam lai. Kia ngaihsunsun e. Hih a pilna i zahta sangin ah lungkim zo na lo ci ei zong. Tua leh hih Lai Siangtho sang online pak kong kah ciangah pen ka lai tawmcik khat i kah pen i theih lohna kitel semsem mawk ei ve. Tawmcik khat i kah leh i theih lohna kitel semsem, a sang zong om semsem, cin ding pen a om semsem, a om semsem. PhD ciang i tung a i zong pen tua sangah a sang zaw sin ding pen a om semsem ahihna pen ka muh tak ciangah pen, aw, hih pen Pasian itna pen, Pasian itna pen kipan vanglak ding leng pen khawl theih ding hi kei mai a ci kai ve. Halleluiah. Amen. Pasian itna bekbek nangawn kan dingin a kipan ding hi leng, kipan vanglak ding leng pen maw, khawl zawh ding hi nawn lo hi. Halleluiah. Ute naute, tua i theihna ciang tawh pen thei i kisak lua le pen a thei lo hi zaw ei ve. Tua ciangah pawlkhat pen thei a kisa luate le pil a kisa luate pen a taktak ah pen a pil lo le a thei lo zaw hi mawk ei ve. Maw. A pil taktak le thei, a thei taktak ten pen a theih lohna uh kiphawk hi zaw hi ve. Amen. Hi mai. A pil taktak le a thei taktak te pen kuate hiam cih leh a theih lohna uh a kiphawk phawk te. Maw taw. A theih lohna uh a kiphawk semsem te pen a pil na hi zaw mawk hi. Halleluiah. Amen, amen. Hi mai. Paul in ah Pasian in a kicing takin theih zawh loh ding ahi ta zong a, na theih zawh nading na thu kong ngetsak hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Tu in ah Topa in ah Pasian in ah a cing zaw in ah hong theisak ngiat ta hi. Amen. Pasian in ah a thuk zaw in ah Topa in ah hong mu theisak ta hi. Amen. Pasian in ah a zai zaw in ah Topa in ah hong musak ngiat ta hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tanaute. Amen. Pasian in ah pen Hosea khat ngen pak lehang tua sungah bang pen hih kamsangpa Pasian in ah mi paktat mahmah khat tawh pai in ah va kiteng in ci mawk ei ve. Pasian a sawl pen bang hiam cih leh pai inla numei, hih tangah numei paktat tawh va kiteng in ci hi mawk. Va kiteng in ah ta, tanu tapa va nei o ci. Kamsang khat, Pasian mizat khat, numei paktat khat tawh kiteng in ah Pasian sawl hi mawk. Ngaihsutna tawh, mi ngaihsutna tawh ngaihsun leng maw, ko ding bek om ahi ve. Gensiat ding bek om ahi ve. Nang Pasian nasem pipi, nang kamsang pipi, maw taw. Nang Pasian thugen a vakvak, nang tua, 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 tua. Hih a gina lo numei khat tawh kiteng a ta, tanu tapa nei cih kuaman sang zo lo kha ding ahi ve. Bang hang, mihing lungsim ngaihsutna tawh a kingaihsut ciang. A yang hih tengah pen sim suksuk leng pen hun om nawn lo hi manah tam ngen nawn kei ni. Pasian ah amah in ah a thuk zaw a, a lahnopna na hi mawk hi. Hih kamsangpa in ah hih numei paktatnu tawh a kitenna tungtawn a Pasian in ah Israel mite, Israel mite kiangah a itna lak nuam. Hih bang dan hi ci a Pasian in ah a lahnopna na hi mawk ahi ve. Tua ciang khat veivei ciang maw, mihing pen i cisa muhna tawh na i muh luat tak ciangah Pasian in ah a thuk zaw a kimu thei lo hi ve. Hih tengah a lian 1 a neu 2na sim leng, Pasian in hih kamsangpa kiangah bang ci, hong tulpih lo ding hih numei paktatnu tenpih in mawk ahi ve. Tulpih lo ding, a tulpih lo ding thei ngingu a pen Pasian ah pai inla va tenpih in, tapa nei in, tanu va nei in mawk ahi ve. Te naute, i tenpih ngam dia ei, ei pawl. I tenpih ngam dia. Hong tulpih lo ding. Numei paktat hi lai. Tua numei paktat hi khit ciang zong i ten, i kiten tak ciang zong a hoih ding, a hoih pah ding lo. Hong tulpih lo ding. I kiten khit nangawn zong phak pian den ding khat hi mawk ahi ve. Pasian hih kamsangpa kiangah pen hih numei in pen hong tulpih lo ding hi mah. A yang va tenpih mawk ahi ve. Pasian itna hih tungtawn a Israel mite in ah, hih kamsang pipi, hih Pasian mizat, nasem pipi ci a, ci le sa mi tawh a et vua le pen hih Pasian in ah a lahnop itna pen mu thei lo ding ve. Tel siam uh hiam? Amau ci le sa mi tawh en a maw, hih kamsangpa, hih kamsangpa Pasian nasem hi napi in, kamsang khat hi napi in, hih bang dan a Pasian thu um lote i nangawn i a gamtat dia kilawm lote bang dan a gamtat cia, a ci le sa mit bek tawh tua kamsangpa a et vua le pen Pasian hih thupiang tungtawn a a lahnop ama itna pen mu thei lo ding. Tua ciangah Pasian itna pen i ci le sa mit tawh mu thei lo in ah, Pasian itna a thuk zaw i theih theih nading i kha mitte hi hon kul hi. Amen. Halleluiah. Na khat pawpaw pian ciang i kha mit tawh in ah hih tungtawn in ah Topa in ah bang hong lak nuam hiam, bang hong hopih nuam hiam cih pen i et theih a, i muh theih ding. Tua pen nakpi tak thupi hi. Tua in ah tuni Pasian itna thak i vekpi in ah Topa in ah hong ngahsak in ah hih tungtawn in ah khatvei tha la ding hi, ute naute. Halleluiah. Eite Pasian pen A bei thei lo, unconditional love hi mawk hi ve. A hang om lo itna. Pasian hong it, hong it, hong it tak ciangin ah, Pasian hong gupkhiat tak ciangin ah, nang le kei pen ama kiang pan ah paikhia zel ding cih pen theipipi mah hong it hi mawk hi. Praise the Lord. Tua in ah khatvei Topa tawh kikona nei ni, ute naute. Halleluiah. Topa aw, ka hoih lohpi mah in nong it a, ka kicin lohpi mah in ah nong it a, hih numei paktat nu bangin ah a phauh pian zel ding cih thei ngingu, a hoih zo lo ding cih thei ngingupi mah nong it a, nong hehpihna nong ngahsak a, nong pia a. Halleluiah. Nong tenpih a. Praise the Lord. Amen. Amen. Hong tulpih zo lo ding a ding cih pen hong thei napi in nong tenpih veve hi Topa. Halleluiah. Khatvei Topa tawh lungdam kohna nei ni, ute naute. Hih mai khempeuh hong in ah Pasian itna khatvei lungngai kik in ah Topa tawh lungdam kohna nei hi. A thuk zaw om ahihna Topa in a mu nai lote in musak ngiat ta hen. A zai zaw om ahihna a mu nai lote in musak ngiat ta hen. Maw taw, a lian zaw, Pasian itna pen a lian zaw, hih sangin ah lian zaw ahihna Topa in ah a mu nai lote tungah Topa in musak ngiat ta hen. Halleluiah. Khatvei Topa tawh lungdam kohna nei in ah kikona nei ni. Oh, rababa. Topa tawh lungdam kohna nei ni. Halleluiah. Lamdang sa. Oh, Pasian nong kalsuan pia nong mang. Ka nuntakna khat peuh buak Topa, a lamdang tak ni pikal khat sung liat mahmah zong. Oh, nong sep ngiat na ding. Buak pang te buan huai pisak tuni ka thei na thuman kha le. Oh, leitung nate tawh te, Topa na liante, Topa na thu, na liante ka zak ka thei. Lamdang pen sa. I lamdang pen sa. Pasian kei zen zen. Lamdang pen sa. Pen sa. I ma lamdang pen sa. Pasian kei hong it zen zen. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.